lagi so borni o balai crucial that public toilet kaisa kai hu mutin passenger set mutu dor mutu lo kambo ini 38 Desember ekeba 30 Desember 2023 ini oroni especially je panda abo hangkai 1999 ni tini salo 30 Desember no UBLF United Bengali Liberation Front by chini Mohanpur Life Hyderabad Borgathal road ni Jagatpur ni Kumarbari wo borok boom riwi chini yang ni je passenger gari apne attack khai spot no chini Kharagpur takok theikya tai yang hemana tai 10 jona aro dukhuman kha boom nangkha apni bisingo serious ko ekjona tongo borno jibi rogot langi tabuk borok belai kai sak hamsuk mai amo hairok ngui tongo pia tini 30 বছর লাই থামুন উলোফনো অবনি কোনো সুস্থ বিচার जों তাগু মায়াখো আর মগিনো जों যত তাগু ঘুরনো কই নাই অবনি বিচার নাঙ্গো তাই ও বিচার মাননি বাগিনো जों আন্দোলন খাই দङ তিনি সিগরা অমো বেলেকি তামনে প্যাথেটিক আ দিনে আ জরাও এবং টেরিবল বেলেকি কিরমা সিংসা আসকৈ এরিয়া ও দিগি সিগি নাংখা biang thanai borok thanai abo kono chap mai ayong lekha dino ঠিক adino Mohanpur bazar ni sal baksa borok yang thaimia khari Bangladesh bo habui ma thanglaikia sesponto police rok ni বিশেষ তৎপরতা bai baksa rescue ongkha borok Bangladesh rong ni nar jawaikia hai impano oboni tagbo police kono susto todonto khai বিচারকমানি जों tago mayako sudo obo simiya Tripura rajyani kobangma gotna tongo tinisuk jora chini kono susto বিচারকমানি जों kari rep khai buthar jago lamao siwak tok buti buthar jago jaga sekjak tongo otojo chini hao tongine जों tini বিচারমায়া armagine जों abono juralu babe जों belai protest khayo omai tomono जों selango tini je borok oro program phaikya borno जों hamai maya poro je guardian dok borno bo जों hamai maya poro borok tini sigora borni bosaboti rogno borok ni sal je muitu khlaiman bagai te especially oro je initiative naka sini borom gonang em je prothom ni simi tini sigora lai thanai 30 বছর jora boro প্রত্যেকটা program no boro initiative ango ba bini attendance ba present tongo abon bagi bono bahamai maya pro bono karaibo jagani kauma sini social worker aike ba area ni je okra chakra rok borok bo participant khlaika taklai abon bagi bono hambai tebo जों tini jotto kha thansaga oro जों tini kok chablaikia abono tebo naithok kai tangni bagai phainai January 2024 ni bisingono o je boni je mutuni mangpilini thong abono जों tebo kaham kai Sanamai rinan bagai tini kok busak lagi. o salo khorok busuk thekya o salo spot no 4 jona thekya khorok buri thekya tai 10 jona borok unde dengkha tai gari ni baklai baksa bumri jangman bagai jarking ka gari a gari ni klaibo baksa kabang ma yak baikha tai je bum nangi injuring nai borok na adino no jibi rogot langkha tai tabuk baksa hamsuk maya borni je bullet je chikon je bosago je habmani aborok tauk sigara kari maya kabangma borok tongo rang puisi ni obab bai treatment kaham proper treatment maya rokbo tahu gara tong tong thengera khorok bo bisingo bojaga ni bumo oro number 1 tongo sini Horisron Deborma khampar parani bo hongkai panjat secretary te gaisa tongo oro ni tamnai Sanjit Deborma tomakarini tai tongo Krishna Deborma Borgathal ni no tai gaisa tongo Nirmal Deborma bohongai dugrani bo student dok kuni student tongo medical student kaisa tai khoroksa bo haino student
ও সালকে আবো মানে মনপুর বাজার থামনিছে না বাক্সা আগরতলানি মোহনপুর বায়া মোহনপুর বরকাঠাল ফাই দङ জান নগো हाइसे आदिनो मोहनपुर बाबो बाजार थांने रखबो दङ बाक्सा आउन बागैनो आदिनो बेलायखे इन्जुर बांखा हाइसे हामबाय